Yog hnub no yog hnub vas thib 25 yom, lub 2 hlis ntuj 2021. Yog li ntawd hnub no kuv yuav lus muab taub tshuaj lus neb na rau mej txhua leej txhua tug nyob hauv fuab hauv cua nyob hauv Facebook no yom. Taub tshuaj no yog taub tshuaj zoo heev tshaj plawg rau peb tas tam sim no yom. Has txug cov kab mob kas cees kas lis vas, kab mob kev nkauj kev nraug yom. Taub tshuaj no ib taub tshuaj zoo heev yom. Taub tshuaj no yog koj siv mus lawm yuav pum phum zoo heev yom. Taub tshuaj ntawm no kuv qhab mej tas 10 leej siv los 10 leej zoo, 10 leej khu los 10 leej zoo na. Taub tshuaj no ib taub tshuaj zoo heev tam sim no, taub tshuaj no yog taub tshuaj ntsuab xwb na. Tag nrho yog 50 yam tshuaj muab nyoj coj los ua ke huv taub tshuaj no lawm yom. Yog li ntawd kuv xav muab neb na qha rau ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg, tsoom phooj ywg tsoom ywg suav dlawg, yog koj muaj tab tom muaj npa has leej xub qab phaj, kab mob kas cees kas lis vas, noom nais theb noom nais thiav no los koj khu ntau lub hoo mom ntau lub clinic lawm los koj khu tsis zoo, txhob tseem taag kev cai sab. Koj siv taub tshuaj no taag koj mam tu sab tas tshuaj nyob hauv nplaj teb no tsis zoo yom. Yog li ntawd, taub tshuaj no khu tau cov nqaj kub kub, nqaj lam laim, nqaj chua chua, los yog mob li kws mob qab nkag, kws kub kub plab mog tso ntsim ntsim ntxais ntxais nruj nruj rau ob lub noob qais, los yog qhuav qhuav tawg pleb ua pob ua paug, mob pob txha, mob dluav mob leeg mob ib ce yom, los yog cov qhov puj coj khob rua dlawb es nws muaj tus keej tsw tsw ntxhab tsw phem, muaj cov paug dlaj paug lab paug ntsuab sib xyaw, los yog nws muaj cov paug no nqig txug twg ua pob khaus txug ntawd, khaus khaus txob txob, nws hnav tsis tau tsis xws li. Yog li ntawd yog leej twg muaj npa has zoo li nuav los kuj txhob taag kev cai sab yom. Koj kuj khu no ntau yam lus los tsis zoo los txhob taag kev cai sab. Yam kab mob noom nais thiav no mas sib kis yooj yooj yim, tab sis khu nyuaj nyuaj yom. Yog li ntawd tsim nyog mej txhua leej txhua tug yuav taub tshuaj moog siv yom. Hab los yog cov mob ib qab los tuaj yam, cov mob ib qab los yeej zoo tag nrho vim rau qhov tas cov tshuaj tag nrho yog 50 yam tshuaj. Koj muaj 50 tug mob los 50 yam tshuaj yuav tsum tua kom tau, tham lais kom tau yom. Yog li ntawd leej twg xav tau taub tshuaj no los kuj hu rau kuv tug xov tooj es kuv tso ntawm nab caus no yom. Tus nuav yog xov tooj WhatsApp hab xov tooj hu tau tag nrho. Yog leej twg muaj npa has leej xub qab phaj es koj khu ntau lub hoo mom ntau lub clinic tsis zoo tsis hais los tsis npaaj sab tuaj yuav taub tshuaj no mus khu es mej thiaj li yuav zoo yom. Taub tshuaj no ib taub tshuaj zoo heev rau tam sim no na. Txhua leej txhua tug siv taub tshuaj no lawm klim txuj kev mob kev nkeeg no lawm. Koj siv taag ib taub xwb koj twb pum phum 90% lawm na. Tes yog li ntawd koj siv taag ob taub xwb tes koj tub zoo, tej zaum koj tub zoo li lawm. Yog li ntawd leej twg xav tau no los kuj hu xov tooj rau kuv txhua lub sij hawm, kuv yuav faib rau mej txhua leej txhua tug. Tam sim no kuj tshuav tsis tau lawm hab tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Tes yog leej twg yuav los kuj tuaj npaaj tuaj yuav na. Yog tsis yuav tsam tsis paub yuav taag lawm tes yog kuj yuav xa tau taub tshuaj no lug txug mas yuav siv sij hawm ntev ntev na. Yog li ntawd hnub no kuv xav li yuav muab qha rau mej ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav dlawg yom. Yog li ntawd leej xav tau no kuj sau ntaub sau ntawv sau xov tooj tuaj yom. Taub tshuaj no taub tshuaj khu kab mob sib kis, kab mob kev nkauj kev nraug, kas cees kas lis vas, noom nais theb noom nais thiav yom, coj khob rua dlawb mob ib qab tag nrho na. Yog li ntawd hnub no kuv qha mej li nuav xwb. Taub tshuaj no yog koj caiv ncauj zoo zoo, koj caiv koj lub rig xws li hnav, koj caiv ncauj zoo zoo tes npawb ib kiag na, xub nyoj li na tam sim no na. Ok, yog tes hnub no kuv zoo sab ntsib mej tag nrho txhua leej txhua tug.